来，请喝上我们的南北酒，再进门啊。啊，北山在寨门口，手捧一碗南北酒，为个女儿进寨门呀，想喝一碗南北酒，南北酒。喝下这碗是朋友，我和你就莫相争，聊条闲语就成朋友，不喝那个不罢休。这灯结彩绘小桥啊，苗国桥的镇上沟，苗寨新衣贵客来呀，来了想喝南北酒，南北酒。喝下这碗解忧愁，美酒一碗醉春秋。聊条闲语比酒多呀，醉起把你朝前走。欢迎光临。Welcome to China. Welcome to China. China beer. Chinese beer. 可以了是吧？100块钱呗，就给他说一下，可以以后可以帮他记一下，90。Is that easy for you in American for the public transportation? Like this? Yeah. Just like this. Like they usually choose to, yeah, attend, to join the party. Okay. So that means if somebody join the communist party, they are not allowed to believe the religion. Mangc gaax yaac fai, kouv fai. Maaih deix mienh lorqc, mv zeiz Duqv torngv janx, duqv torngv janx aqv. For about 5 minutes to take two shuttle bus and then to the Tianzi Mountain, okay? Okay. That will be the most You can move. Yeah, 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 dance. Yeah, now you can slowly move to here. Yeah, yeah. One by one. Yeah, good. Really good. Okay, now you can move videos. Yeah. So beautiful. See, see. 这个位置往前看啊。对，是的。 这里的山，这里的人，名字就叫张家界。期待着你，期待着他，我的山水张家界。这里的山哟，这里的人，名字就叫张家界。期待着你，期待着他，我的山水张家界。期待着你，期待着他，有位张家界，张家界。 春天后，太阳缓缓地露出笑容，你的微笑就像弯弯的彩虹，在这片天空，云朵就是我，随时随地环绕在你四周。和地上的风筝拉近自由，微风慢慢吹着幸福感动。我也想紧紧握，紧紧牵你的手，浪漫地抱着你，看着日落。那时候，数着指头，时间就会很快过。我会小心呵护守候，善于有我肩膀靠。睡不着，记得想着我，3秒后会梦见我。载着气球陪你兜风，看遍所有会笑的星空。整个夏天，夏日里环游世界。 Video now. Come on, join, join, join. 阿凡达外景出景地啊，非常快，向你们前面回去。 Ziangh hoc yie mbuo yangh jienv jauv mingh bieqc wuov ninh mbuo nyei Mbaix Lorng mbuo elevator loh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo mingh bieqc wuov Mbaix Lorng elevator. Naaiv mbuo mv maaih drone ziux mangc mv baac naaiv buatc naaiv ga'naaiv, naaiv mbuo faaux naaiv loh. Naaiv norm janx faaux jienv loh. Mangc gaax naaiv haaix nor njiec haaix nor. Scenery. You, this side, this side. You can, yeah. This side. That side, yeah. So your eyes, you can keep watching, keep staring outside. Just leave your phone to record the moments. Naaiv mbuo faaux naaiv Mbaix Lorng, Mbaix Lorng elevator. So, yeah, count. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isn't that amazing? Yes. Oh my God. Yes, yes. Oh my God. Oh, so amazing. So amazing. Oh, wow. Wow. So beautiful. Look, look, look. This right here, this right here. Yeah, this is one of the highlight. Yeah. So everybody come to Zhangjiajie. Yeah. Welcome to Zhangjiajie. Jangx jiex waac hnangv nor gorngv. Zhangjiajie. So everybody, here we cannot stay too long. We go outside. 有味，有味， 有味，有味，有味。 Outside to take pictures and videos, okay? Come to the National Forest Park and then to visit the Tujia buildings, the mountains. How to say Tujia language? Hello. Woo! The emperor. Taux ndau daaih ih hnoi mbuo. Other small kingdoms. And found the dynasty. The first emperor of the Han Dynasty is Liu Bang. Taux ndau hnangv mbuo. And he is the prime minister. Diuh douz. Video, video, video. You say what? Okay, three, two, one. Woo! In his belly. Yeah. The first one on his back. The baby on his back. This is the highlight of the 10 Mile Gallery scenic spot inside the National Gallery in the valley. So these mountains. Hello. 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 We go to Avatar Mountain. Go to Avatar Mountain later. Yes. Yeah. In the southern parts, nearly no. Oh, what they growing here in here? It's like the Maaih nziex gorngv deix waac fai? Haih gorngv nyei waac yie mv baac gan saeng mienh mbuo daaih nzaangc oc, mbuo daaih ninh mbuo mingh nyei dorngx yie. Dongh wuov ninh mbuo mingh naaic, yie oix mingh haic, cingx daaih gan jienv ninh mbuo daaih nzaangc, nzaangc zingh camv. Yeah, so everybody, you can give me the room key and then I give back. And then we all give already, already. Okay. Laengz zingh Saang Nziex mbuo dorh yie mbuo daaih hnangv, yie mbuo ganh nor haih daaih taux loh. Taux nyei, laengz zingh oc. Hnamv mienh gorngv nor mv zuqc longc hlo faix nyei mv baac wuov haih haaix nyungc daaih haih oc. Laengz zingh camv. Dauh ziux nangx naaiv, ziux deix ganh. Put the head up too. Little bit head up. The hand up. Yeah. Holding hand. Yeah, so all of you close the eyes. Okay. Take a picture. No, take video. Yeah, sure, video. Zaaix mbuo, zaaix mbuo jiex jiex oc. Jiex mv diuh wuov, Zhangjiajie Grand Canyon Glass Bridge naaiv gaax. Zhangjiajie Tien Canyon. Gorngv hec oc. Naaiv, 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 naaiv. Mangc ga'naaiv, ziux ga'ndiev daaih mangc ga'naaiv, mbuo mangc gaax mbuo njang jienv mingh. Ziux muoz hnyouv. Yeah, really loving. The cloud part. The sunlight pierces through the mist, and the rainbow that appears on the horizon reflects on the lake, forming the most iconic scenery here. Wooden boats glide slowly across the lake surface, circling the rushing river. Millions of ripples spread out, making the reflections of the mountains and infusing this tranquil place with a sense of movement. As you take a boat tour, looking through the open-work wooden railings, the waves of air undulate with the water, and the water rushes down from the heights and the roaring echoes through the valley. The abundant During the boat trip, it is strictly prohibited to stand up, walk around, or lean out of the boat to take photos. Please take good care of your personal belongings to prevent them from falling into the water. Please tour the area civilly and do not discard items into the lake. In case of an emergency, please remain calm and follow the crew's instructions. And friends, welcome aboard the Rainbow Lake sightseeing boat. To ensure your safety, please wear the life-saving flotation device on your chest throughout the journey. Children must wear life jackets. Very good. Yeah. Zaaix mbuo gan jienv naaiv. Gan jienv naaiv ga'hlen nyei oc. Naaiv ga'ndiev hnangv nor. Ga'ndiev hnangv nor lorqc, ninh mbuo mangc ga'ndiev, ninh mangc ga'ndiev ni. Hnangv nor yangh ga'mingh lorqc naaiv. Yangh ga'mingh lorqc ni. Yietv gong-gaax naaic ninh mv yaauc haic, ganh stop. Ninh ziux ga'ndiev ni. Mbuo oix zoux naaic maaih lorqc. Let's go, let's go, let's go. Can't get out. Yeah. So the glass is so amazing, so scary for I want that one. Yeah, are scared of the height. Yeah, I like that one. You step on it and back, step on it. Guix aqv. Guix aqv. Duqv lorqc, nzueic heuc aqv. Tov yie ziux jienv. Ninh mbuo gorngv deix nyungc fai. Naaiv video ziux jienv nyei. Guix aqv. We will walk to the zip line. Zueiz njiec mi'aqv. Bungx buoz njiec mi'aqv. 手机收起来。把手机收起来。在哪儿？ Hello. Hnoi naaiv yie mbuo zuqc zipv laaih loh. Zipv laaih loh. Yie mbuo mv zoux jiex nyei jauv zoux loh. Video deix naaiv mangc gaax mbuo gorngv hnyouv waac gorngv loh. Mangc gaax naaiv, gengh se mbenc duqv longx dingc janx naaiv yie mbuo nyanc longc aanx hnaangx. Nziaauc mv baac gaengh duqv taux lorqc. Dauh hopv mbie nzengc oc. M'sieqv dorn yie ndiev mbuo laangz zungv mv hopv, mv baac taux naaiv nor wuov dauh haaix dauh hopv nzengc. Ih zanc naaiv yie mbuo nyei third day yiem Zhangjiajie. Yie mbuo da'naaiv nyanc wuov hot pot ga'naaiv caeng hlo gorngv. Uv, la'hangx longx dingc loh. Naaiv mbuo longc buatc janx-kaeqv zouv, buatc wuov janx-muangz zouv nzueic gorngv, mv baac ih hnoi duqv nyanc duqv buatc loh. Ga'naaiv, yie mbuo maaih mbuoqc naaiv mienh ga'naaiv. Uv haic ov, douc ov. Ga'naaiv mbiornc mv mbiornc nyei. Naaiv yie mbuo nyei wuov lunch mangc gaax nzueic gorngv. Yie mbuo lunch ov, gengh se la'hangx longx dingc. Nzormc, nzormc naaiv camv nor naaiv. Naaiv mbiornc mv mbiornc naaiv nyei. Gomv nyei mbiauz lo gorngv.